başlayabiliriz. Merhaba arkadaşlar. Şu an hostelden çıktım. Çantamı bıraktım. Yavaş yavaş gün ışığını kaybetmeden şehir merkezine doğru gitmek istiyorum. Açıkçası şehir merkezine zaten çok yakınım. Ama şöyle bir şey var ki çok geç geldim. Buraya çok geç geldim çünkü uçak bileti bulamadım. O yüzden yani şu an saat burada henüz akşam 8. Daha 4 saatim var. Henüz 8. Yani gece 12'ye kadar karanlık olacak biliyorum ama en azından o 4 saatte bir şeyler yapabileceğimi düşünüyorum. İlk olarak sizi Granbya'ya götürmek istiyorum. Birçoğunuzun da belki görmüş olduğunu düşündüğüm bina. Hop, yeşil ışık geçiyor. Hızlıca koşuyorum. Şöyle ki bu binanın üzerinde 1971'den beri yanılmıyorsam Schweppes tabelası bulunuyor. Bir neon tabela. İlk başta hani normal bir reklam olarak hani düşünebilirsiniz. Ama yıllar içerisinde sürekli aynı kalıyor ve hiçbir zaman hani değişmiyor. O Schweppes orada kalıyor. Üstüne üstlük filmlerde de sahne almaya başlayınca bu neon tabela bir nevi artık Madrid'in ikonu haline gelmiş oluyor. Orada görüşürüz. Evet, polis şu an seyyar satıcıların peşine koştu. Koşa koşa. Ben de şaşkınlıkla izliyorum. Burada böyle bir olay. Yani böyle şeyler de var yani. Avrupa'nın göbeğinde, Madrid'de böyle bir şey de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani polisten kaçıyorlar. Gördüğünüz üzere. Ve polis kovalıyor. Ve polis de kovalamaya devam ediyor. Yani üzücü. Bir şey diyemiyorum. Gerçekten üzücü. Bir yerde şok içerisindeyim. Bir yandan da olayın ne olduğunu farkına varmaya çalıştığım için gerçekten şaşırdım. Görmüş olduğunuz bu restoran dünyada aktif olarak hala hizmet veren en eski restoran. 1700'lü yıllardan beri hizmet veriyor ve Guinness Rekorlar kitabında. Ve söylentilere göre, çok yakınım, söylentilere göre ünlü ressam Goya bile Francisco José de Goya y Lucientes, romantizm akımının önde gelen isimlerinden olan İspanyol ressam ve Greber sanatçısı. burada bulaşıkçı olarak çalışmış. Yani ne kadar doğru orası söylenti. Peki ben nerede yiyeceğim? Onu da birazdan göreceksiniz. Evet arkadaşlar, o kadar şey söyledikten sonra İspanyol yemekleri hakkında kendimi Madrid'de Five Guys'ta buldum maalesef. Çünkü ben İspanyol yemeklerini sevmiyorum ve hep denemek istemiştim Five Guys'ı ve Madrid'de vardı. Açıkçası ben In-N-Out'u denemek istiyordum ama In-N-Out maalesef henüz burada yok. O yüzden deneyemiyorum. Bu arada patatesleri harika ve hamburgerini denemek istiyorum. Yani patatesleri aşırı güzel. Bilmiyorum, şöyle göstermek istiyorum ne kadar iyi gözüküyor kamerada ama ellerim yağlandı çünkü yani dokunmak istemiyorum kameraya. Ama hamburgeri müthiş duruyor. Bu arada ben hamburgeri çok seviyorum. Şöyle size de göstermek istiyorum. Bayağı dolu dolu, ağır yani. Bilmiyorum nasıl size gözüküyor ama ben hamburgeri çok seviyorum ve olabildiği kadar gittiğim her yerde denemeye çalışıyorum. Burada da deneyeceğim. Umarım dedikleri kadar vardır.
Müthiş güzel. Bu. Bayıldım. Yani eti sulu sulu. Turşu müthiş çünkü ben turşu çok seviyorum ve çoğu yerde güzel turşu. Yani bizim alıştığımız zevklerde o turşuyu bulamıyorum. Kötü de bu arada benim aldığım zaten çok fazla çeşit yok. Ya peynirli ya da bacon ekstralı olarak var. 10.70'ti. Benimki sadece peynirliydi. Normalleri de 10 küsür falan, yani hep küsüratlı. 10 ya da 11'di en fazla. Patatesler de 4 euroydu. Ama patatesler gerçekten güzel. Bir bu kadar da burada ömrü kutu var ama kutunun böyle bardakta vermişler. Bir o kadar da burada yanımda pakete düştü. Bu arada patatesleri kabuklu. Hani kabuklu olarak. Dışı çıtır, içi yumuşak. Çok güzel. Burada duyduğum kadarıyla olabildiği kadar hani diğer zincir restoranlara göre taze yapıldığı söyleniyor. Ne kadar doğru bilemiyorum. Ama gerçekten yerken tadı böyle sanki evde yapmışım hissiyatı veriyor yani. Bilmiyorum, ben çok beğendim ya. Ya da çok açtım açıkçası, o da olabilir. İkisi bir araya gelince özellikle hem açım hem de sevdiğim yemek. O yüzden keşke her yerde güzel hamburgerci olsa. Son birkaç kez daha sizlere bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü sanırım kameram o kadar iyi değil, yani akşam ışığında o kadar iyi olacağını düşünmüyorum. Burada churros ve porros. Yanlış hatırlamıyorsam isimlerini. 2 tane ünlü tatlı. Porros buranın. Yani Madrid'in aslında. Madrid'de meşhur bir tatlıken churros açıkçası her yerde, İspanya'nın her tarafında bulabiliyorsunuz. Burada neden meşhur açıkçası bilmiyorum. Ama nasıl yediklerini size söylemem gerekirse aynı bizim ne tatlısıydı, o ismini şimdi tam hatırlayamadım. Halka tatlı. Halka tatlıyı düşünün. Yani anladığım kadarıyla tamamen aynı. Yani tadından anladığım kadarıyla. Tamamen aynı hamur. Ancak şöyle bir şey var. Bunlar şerbete batırmıyor. Şerbete batırmak yerine yanında fincanda çikolataya batırıyorlar. Sıcak çikolataya. Ve buradaki sıcak çikolatalar da bizim bildiğimiz, alıştığımız sıcak çikolatalara nazaran daha katı. Yani biraz daha böyle puding kıvamlı, sıcak bir puding gibi. Seviyor muyum? Yani güzel. Ama çok yağlı geliyor bana. Yani bilmiyorum, çok yağ tadı alıyorum ben. Belki de kötü yerlerde yemişimdir. Onunla da alakalı oluyor ama inanın yani birkaç yer değil, çoğu yerdeydim. San Miguel, Mercado'da San Miguel. Orada genelde hani lokal ürünlerin yanı sıra İspanya'nın hani diğer bölgelerinden de bulabileceğiniz, örneğin Galicia bölgesinden işte deniz ürünleri olsun, işte Andalusya bölgesinden başka yiyecekler olsun vesaire bulabiliyorsunuz. İspanya'nın zaten en meşhur olayıdır hamon. Bizdeki domuz pastırmasına benzetiyorum ben. Ancak dediğim gibi yine baharatsız oluyor. Yani bir kuyumcudan altın alır mısınız gibi size pastırmayı veriyorlar. 40, sí, todo paquete. ¿Y cuántos gramos? 100 gramos. 100 gramos. Gracias. Yani 100 gramı 40 euro arkadaşlar. 1 kilosu yaklaşık olarak 390-400 euro. Yani 400 euro 1 kilo et. Yani müthiş pahalı. Müthiş. Ha, bu arada bu çok ilginç bulduğum bir şey. Bizim yine aynı sucuk gibi domuzdan yapılıyor. Yani rengi siyah olmasının nedenini merak eden arkadaşlara hemen söylüyorum. Arkadaşlar, kan var içinde. Kan katıyorlar renk versin diye. Domuz kanı. Yani neden başka bir renklendirici kullanmadılar bilmiyorum. Burada bu şekilde tercih ediliyor. Yani burada içeri girdiğiniz zaman sizi bu şekilde buranın meşhur pastırmaları, efendim söyleyeyim sucuk benzeri fuet dedikleri şu şekilde ürünler. Yani genelde domuz oluyor. Hatta %90 domuz diyebilirim, domuz etinden. Bunlar daha çok bizim sucuğa benziyor açıkçası. Ama baharat tabii ki bizim gibi kullanmıyorlar. Asla kullanmıyorlar baharatları. Yani daha çok et tadı alıyorlar ve bunlar zaten çiğ. Yani kurutulmuş, daha doğrusu ya da işlem görmüş diyeyim. Burada da tapalar. Yani tapayı zaten duymuşsunuz diye düşünüyorum. Tapa arkadaşlar bir biranın, bir alkol, içecek. Onun yanında verilen
Bir nevi atıştırmalık gibi bir şey. Genelde bunların yumurtalı, patates yumurtası oluyor. Tortilla patata dedikleri. Ya da işte ensalada dedikleri Rus salatası bizde bilinen adıyla. Rus çok seviyorlar. Bu tarz şeyler oluyor ve burada da yine ufak ufak böyle atıştırmalık içeceklerin yanında veriyorlar. Burada da yine peynirleri görebiliyoruz. Çesarovaca, inek peyniri, küflü peynir. Küflü peyniri burada gösteremedim. Evet. Peynir. Yani çeşit çeşit. Bak, şöyle daha güzel. Güzel. Yine aynı şekilde yani İspanya en fazla zeytin ve zeytinyağı ihracatı yapan ülkelerden biri olduğu için Avrupa'da. O yüzden çok fazla zeytin çeşitli de bulabiliyorsunuz. Ama bizim gibi kahvaltıda zeytin kültürleri yok. Yani kahvaltıları bizim gibi değil. Elbette. Bu kadar yani zeytin üretmeleri, kaliteli zeytinyağlar, zeytinler üretmelerine rağmen neden sevmiyorlar? Kahvaltıda yani tüketmiyorlar. Bilmiyorum. Tatlar var. Evet, churros dediğim de bu. Yine şerbete gitmemiş hali, girmemiş hali. Ve diğer başka tatlılar da burada. Bunlar açıkçası hiç tipikal yani lokal tatlılar değil, hepsi bildiğimiz her yerde bulabileceğimiz sadece tatlılar ama eminim ki hepsi çok güzeldir. İçerik yani bakıldığı zaman sanki çok yiyor, içiyor gibi gözüküyorlar ama gerçekten de az yiyorlar. Ve ama bunu böyle saatlerce yapabiliyorlar yani yavaş yavaş içerek, yavaş yavaş yiyerek saatlerce konuşuyorlar. Ayakta bu arada yani. Ayakta olması. Ayakta yani bilmiyorum. Ben ayakta yiyip içmek taraftarı bir insan değilim açıkçası çok fazla. Yani alışkanlığım yok. Sevmiyorum. Ama İspanyollar bayılıyor buna. Bu arada burada deniz ürünlerini görebiliyorsunuz. Karides, midye, ahtapot, salamura şurada sardalya olması lazım. Deniz tarağı. 14 kilo. Ablam burada kruvasanın içine bir şeyler koyuyor bu arada. Onun içini dolduruyor. Burada takolar da var. Burası bayağı karman çorman bir yere benziyor. Yani hepsi iç içe karışık. Çok güzel şeyler var. Açıkçası benim çok içimi açmıyor. Çünkü ben deniz mahsulü de seven bir insan biliyor. Burada sebze, meyve de var. Karpuz, ananas, kivi, mango, elma hepsi de ne kadar büyük, ne kadar çok parlıyorlar. Yani bayağı büyük yani şu elma. Benim yani elime baktığım zaman bayağı büyük. Ha yazmışlar bile bak burada don't touch not to yaz. Ben de neyse ki dokunmadım. Dokunmak üzere. Yani burada da paellalar var. Paella dediğimizde bizim pilav gibi. Aslında bakılırsa bizim pilav mantığına çok benziyor. Bu etli pilavdır, tavuklu pilav vesaire, sebzeli olsun. İçlerinde işte ya deniz mahsulü oluyor, ya tavuklu oluyor. Orijinali tavuklu diye biliyorum. Ya da burada da yine bir deniz mahsulü ama rengini veren galiba mürekkep balığı olması gerek. Ondan dolayı siyah bir şekilde bir pilav yani aslında. Bu empanada aslında, empanadilla bu, pardon. Empanadilla daha küçüktür oluyor. Şöyle göstereyim. Arjantin'den çıkma bir şey aslında. Burada da benzerlerini görebiliyorsunuz. İnsanlar şu an çok kalabalık olduğu için kimseyi rahatsız etmeden, çekim yapmak istiyorum. Bu empanadilla aslında bu gördüğünüz. Burada işte yine hamonlusu, peynirlisi, kıymalısı vesaire, tavuklusu diye. Aynı bizdeki çiğ böreğe benziyor ama aynı değil yani. Benzer diyebiliriz. Burada da tatları var. Hem tatlı hem tuzlu olarak var. Burada da elmalı, tarçınlısı vesaire ve balıklısı da var. Bunlar kızartma ama şu üstteki fırın da yapıyorlar. Alttakini kızartma olarak yapıyorlar. Zaten üstünden de anlaşılıyordur. Sürekli bir şeyler çekmek içeride beni açıkçası yordu biraz. O yüzden şimdi gitmem gereken yere doğru gideceğim. Nerede kalmıştım ona bakıyorum. Gitmem gereken yeri de buldum. Evet. Kameramı da şarj edeyim o arada giderken çünkü dur şöyle dışarıdan da göstermek istedim. Evet. Bilmiyorum. Umarım güzel gözüküyordur.
bizi doğrudan Plaza Mayor'a çıkarıyor. Peki burada ne olmuş? Aslında burası Engizisyon tarafından 15 ve 17. yüzyıllarda insanların idam edildiği yer ve halkın da bunu bir gösteri gibi, aynı şu an hemen arkada duran, henüz bir gösteri şovu yok ama sahnenin yer aldığı yerde insanlar idam ediliyormuş. Hem dünya garip. Yani ilk 15 ve 17. yüzyıllar arasında, hatta ilk 18-19. yüzyıllarda yaşamamışım. Gerçekten yaşamak istemezdim. Şu an rastgele bir sokakta karşıma çıkan, önünde sıra olan bir churreria deniliyor buraya, bu arada. Dükkanı gördüm. Sonra bir baktım ki buranın aslında en eski churreria'sıymış. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bir yanda da birazdan göstereceğim. Tam gösteremiyorum. Kocaman çünkü. Bu şekilde. Şimdi birazdan daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Elime aldığım zaman kocaman arkadaşlar. Yani bu porra. Belki az önce yanlış söylemiş olabilirim adını. Porra. Bunu bu şekilde çikolataya bandırıyorlar ve sonra yiyorlar. Bazen de bununla kahvaltı ediyorlar. Tadı biraz pişiğe benziyor açıkçası. Çünkü bu büyük olanı, asıl klasik olanı, bu vardı büyük olan Madrid'e özel. Asıl diğeri bu churros bu oluyor. Bu churros bu şekilde. Zaten her yerde var artık. Olay burada çikolata, çünkü yani bu şekilde çıtır bir hamur ya, bizim pişi gibi ama biraz daha çıtırını düşünün. Yani bunu güzel yapan böyle işte çikolataya bandırmak, çikolatası güzelse bu da güzel oluyor. Zaten neyin üstüne çikolata koysanız büyük ihtimalle güzel olur diye düşünüyorum. Bayağı güzelmiş, çıtır çıtır gerçekten. Ama şu niye bu kadar büyük? Yani kafam büyüktür yani. Bayağı büyük. Gerçekten bayağı büyük. Ben bunu bitirir miyim onu da bilmiyorum. Çok arkadaşlar 6,5 euro tuttu. Bir adet porra, bir adet bir fincan çikolata ve 3 adet de churros aldım.